family member kwtal phai tongo. Hinkhe norok nai no buji bai sidi. Phung kaham jotono no, hinkhe iko norok nugwi mankha na ani yago, ko doctor report twijak, hinkhe report hamya hinwi khwnawi, hinkhe tini doctor o thana hinwi tongo ta. Gari sokpaikha, tabuk khe chwng thangsa na satung kutung-ma, ma rwngnai tini khe. Report ongkhorgana. Ma, haphang sa gari bisingo pura. Hot, hot. Siti pura aro bisingo. Tate ne, sindul sila ting thang ses. Naithok thek thek khe mwtai rok likhana. Tungmani tungphla sukha. Sokpaikha tabuk khe watwi se hai tongo. Tabuk phaikha. Ai to pas phaiya na. Tamo laima kaisa, oh. Lai. Twi botol nangna ta, twi botol paina aga thaisa sonography khaina bagwi. 20 taka wngna mo, tabuk nwngnai mo. Twi nwngsani nwngwi pura, mane, swtwina muchungwi tongna nang ta. Hinkhe tabuk second time sonography khaijakna thang tongo ang, tang nwngnai kisa kisa khaiwi, watwi bo phai tong tongkha naiphiri. Eko chini college thangmani lama kwrwi da yang twi thang ta agi. Ee, yang digi rok ang agi bara tongjak se, yang rogo hwnkhe. O yang khe chini thangmani, ungko thangmani lama tamo khai. Abo khai eng chini eng uko para rogo thangmani o bo khai. Thaichuk kuman pai talang mani tabuk khai, naikhe thaichuk kuman chana songmani kwthwng bo tongo iko. Arita, mo thogan le. Moda. Arita. Pelaimani tabuk khai, sobo kisa paibai kha thalai sinai. Gari bo bairo naising tong nokha. Tabuk khe chwng nogo sokphaikha, hinkhe iko ani doctor ni wngkha report phunugwi yagwi tukha, hinkhe kaham no wngsao, hinkhe finally. Norokno kaisa good news rwna tongo, norokni bagwi good news. Hinkhe iko chini nogo family o family member kwtal phai tongo. Hinkhe norok nai no buji bai sidi, aswk khulogwi sana muchungya ang YouTuber, vlogger chikon khuba. Iko sonography khaijakmani. Hinkhe sonography khaijakmani tamo hinwi sai rojak kaham le wngkha. Kaham no hinwi sao, khe mairok chai miya wngmani rok sakha ta ang, hinkhe amo kunu wngya hinwi sao, hinkhe mo khe chamani rok kisa pai twi hai kha, hinkhe iko mwtwi rok tukha ta kisa, wngkha ani wngkha bo bariya, ojon bariya, weight bariya, aswk aswk. Bisingo rok hwnkhe aro thaichuk, thaichuk masongno duita kai hai kha, khe oro angur tongo, bisingno tusu. Hinkhe tabuk hai to thaichuk kumun chai tong tongo, bazar ni pai tongmani amswk khe twi kha, thok sukha pura sai lab kwrwi kha. The next day. Sari kaham, sari kaham dol rok jotono no, hinkhe tabuk khai saringni mamui song nai tongo, blesor rok hati khai twi hebi khe ani bwsai, hinkhe blesor rok sok tongmai tei eko wngkorok tongo, hinkhe mo khe o jagano alu wngkorok, hinkhe moso. Phaidi boro bai wngkha songmani, omo khe chwngno songlaikha ani bwsai bai kwnwi, hinkhe ang bono wngkha ri rikha, jotono ready khai rikha, hinkhe bo songkha ta. Hinkhe yango mairok bo munjak ojak, mai songpaikha ma sal tongsanino songpaikha borok. Bano naisigwi tong tongphaio bui mamui songma jaga naigiri, oro mung phai tongphaio bo noganti bo. Tini tukuri rijak kha, miya khe tukuri rijak liya, miya doctor thang tongwi naigiri. Kuphur wng tongkha tukuri jakma. Ko mangso molteng khaijak tongo, tini khe ang no songsinai. Mo khai diboro ma muya undruk khaimani ma rwngkha, thokjukha hinkhe. Mo khai tabuk molteng khaijak tei mui tong bwla hinkhe. Swtwi rok agoi sori swtwi pho hasing rikha, som rikha aswkno hinkhe tabuk moso songna simi baki da. Moso mung bai khe tabuk khai. Molteng teng sinai te. Mayo. Bagwi bagwi se Ramchandra ma thang mwnwi sok masa khai. Ha? Piyaj tu de. Iko mo kaisa ni bagwi se Ramchandra thang manai se. Chowmein chana muchungkha hinkhe kosto khe thangwi manai khe ta bwsai. Oi tungmani digan twlang thango. Piyaj rijak. Jono kisa ogo ya khoi biya thaisa twi helaikha Ramchandra thangwi. Hinkhe nok tini kora se biya nunglainai. Thaisa se. Boro nungna. Ehe, oro se. Kalba to, sirukuk bango. Muntwi yang bo musu molang liya, tini khe kusu kotor kotor khai di rikha. Le chikon chikon hinkhe o wngkok kha hwnkhe sapik saphul kha hwnkhe belai wngkok ma hai thang gela ma hai de. Tamo oro no huli risinai mun bai khe thu. Piyaj le tongo Ramchandra ghat o thang haimani chami naimani. Chikon chikon khe halamna rwngo bo khe ang khe halamna rwngya chikon chikon khe. Tukra tukra khe. Muna nai tongkha. Tei kisa bwtwi khwlai tong tongma ta. Tei kisa tongkha tola o bwtwi ko. Oro tabuk piyaj rok bai paijak, piyaj khiton di rinai. Hwnkhe ma rwnai tini khe thokmani. Tabuk khai piyaj rok ri ribai khe iko nugwi mankha na. Ei piyaj ayang kisa kwlai thangkha. Tabuk hai ang bo kisa tini khe sajagwi naimani hor phano mwkhang rok suya koi, hinkhe tabuk hai oko room o phaikha mosing teng bai oko bai ta khe chai phunuk se nai nokno. Naitwtwi hinkhe pura oko twi hai kisa no twi hai ba ang. Slai diri gana. Chowmein bo twijak iko ta chanai. Iko bang se. Minu. Minu, ang to chakha, nwng tong sidi, masaliya. Engdi belai light kwrwi wngo, yang se ma phaisio chana bagwi. Yango cha sanai. Piyaj gwnang hinkhe bahai wngjago ta ang chai mini, chai manrwi hai ko. Hinkhe dol rok tini jora tei aswk sini vlog jotono no hor kaham next vlog twi hai phiyonai haino haino wng bagwi subscribe khaibai di subscribe bo bari ang khe vlog bo khaina muchungya hinkhe bai vlog dajakya amchwk khe balogwi views phaiya wng tong tongkha hinkhe tini jora tei aswk sini vlog jotono no bye.